أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: وكلما كانت الإرادة والشهوات أكثر، كان صاحبها أحط رتبة وأنقص. Manakala kainginan kita handak lebih sugih daripada urang, lebih nyaman daripada urang, lebih mewah daripada urang, dan manakala syahwat, keinginan nafsu pun aksara, itu betinggi-betinggi. Melihat urang sugih pada sorang, lalu ai cangkal pulang bagawi, karena inya handak tasugih pada urang itu. Menang inya di kampung, kampung sebelah pulang ada nang tasugih pada inya, cangkal pulang bagawi supaya tasugih pada urang sabalah pulang. Sakalinya menang sudah, sebelah sananya pulang ada pulang tasugih pada inya, bacangkal pulang, barajin pulang, sampai akhirnya kada pernah inya manang. Inya tu kada pernah manang, sibuknya batambah iya. Menangnya tu nah kada pernah, sibuknya batambah iya. Sampai ya jarku urang bahari sore bagawi dunia bulikan, wayahini batangah malaman balum tuntung lagi bacari dunia. Karana urang bahari bacari dunia sagan cukup. Ada urang wayahini bacari dunia sagan labih pada urang, nyaman pada urang, mewah pada urang. Nah, di situ aja belainnya. Padahal mun hitung-hitung anak, tabanyak urang bahari pada urang wahini. Urang wahini paling-paling wani dua ikung. Urang bahari 12 anak, 16 anak. Itu nang bini seikungnya nya. Dasar kaitu urang bahari, kada takutan. Karena mereka ikas batas cukup bacari dunia. Ada kita wahini handak jua labih pada urang. Nah, bila sudah tapikir, ada tapikir nih handak labih pada urang, berarti kita tu sama umpat batanding dan basaing di meja dunia. Nak manang pada urang. Jadi urang kalah, sorang manang. Cuma faktanya sampai akhir hidupnya kada pernah menang, kalah iya. Karena di atas nang sugih ada lagi nang sugih, di atas nang mewah ada lagi nang mewah. Sorang bapikir handak sugih pada urang, urang gin bapikir handak sugih jua pada sorang, belawan. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Hatta muttum wa dufintum. Sampai ka mati, alhakumut takatsur. Persaingan malawan urang melalaikan kita. Di mana lalainya? Sibuk betambah. Sibuk nih betambah. Jadi kadada waktu lagi sagan menuntut ilmu. Kadada lagi waktu sagan beibadat. Kenapa? Sibuk tarus tadi pang. Itu yang melalaiakan kita. Jakanya menang ada jua hasilnya, ini tetap kalah. Dan hasil yang kadua uyuh dan kada baguna. Uyuh kita tu kada baguna. Nah, semakin kita kahandak lebih dari urang itu betambah, semakin keinginan kita lebih pada urang itu bebanyak, kana sahibuha ahatta rutbatan wa anqasa. Adalah orang yang seperti itu lebih turun derajatnya, lebih kurang derajatnya. Li'annal hajata sifatu naqsin. Karena selama kita masih memerlukan sesuatu, kita tu kurang. Famahma kathurat, semakin banyak yang kita parluakan menurut kita, kathuran naqsu, semakin banyak kekurangan kita. Nah, maka semakin sibuk, ya kalo, semakin uyuh, semakin hina diri kita, dipermainkan oleh dunia. Oleh karena itu, nang bujurnya, becari dunia ni asal cukup. Ikas cukup aja sudah. Dan cukup itu kita kawa menyudahinya. Menyudahi cukup tu kawa. Kawa banar. Kawa, kada mungkin kada kawa. Cuma karena umpat pertandingan lalu tebawa-bawa. Nah, karena umpat persaingan lalu tebawa-bawa. Jakanya kita tu lah kada umpat pertandingan dan persaingan, umpat saruan melihat urang begalang, kada apa ai. Apanya yo masalah? Urang begalang sorang kada, biaran. Memang duitnya baluman ada lagi, jadi kada papa ai. Nah, karena umpat besaing, lalu merasa kalah, lalu bepikir handak jua begalang kaya urang. Kita kada kawa hidup kita ni digantung-gantungakan lawan urang, kita jua nang menyudahinya. Sebatas kita mampu, seitu kita menggaduh awak. Mun maukur lawan urang, ikam uyuh kita. Dapat galang sebigi, melihat urang galang dua bigi, bepikir pulang. Dapat dua bigi, melihat urang tiga bigi, bepikir pulang. Bebilanya istirahat utak kita ni? Babila santai hidup kita? Babila kita nang kawa ranai, nyaman? Kada kawa. Hari-hari sibuk aja. Hari-hari bepikiran aja. Nah, asal cukup. Asal cukup. Nang kadua, sebenarnya hidup di dunia ni jangan beisi masalah. Itu aja dah. Selama bahari kita kada tapi beingkutan dunia, masalah tu kada tapi ada sebenarnya. Kada tapi ada. Kada belampu, santai aja muhanya kita. Kada ba-AC, memang AC-nya baluman ada. Santai aja. Tapi manakala dunia datang dalam hidup kita, balampu, ba-AC. Nah, panas tu wahini masalah. Urang AC tu datang menjawab masalah, malah datangnya AC menimbulkan masalah baru. Asal panas bahari kada masalah, sekarang gara-gara patuh, nah, ini pang patuh ba-AC malah masalah. Patuh balampu tarang, ya patuh. Lalu terlupakan masa lalu, bakadap nang kada papa bahari. Cuma ngarannya patuh sudah balampu, lalu masalah. Nah, aturannya kita ni, hatan balampu kita syukur, kada balampu pang santai aja muhanya. Nah, itu urang kada bisi masalah tu hidup. Hatan ba-AC syukur, kada ba-AC kada papa ai. Nah, itu kada bisi masalah tu hidup di dunia. Hatan baduit santai ai, kada baduit santai jua. Nah, itu nang urang kada bisi masalah hidup di dunia ta. Hatan sehat mintu jua, hatan garing mintu jua. Pokoknya kadada bisi masalah hidup nih. Hidup nih kada bisi masalah. Jadi nikmat tu kada masalah, bala tu kada masalah. Tarang lampu kada masalah, pajah lampu kada masalah. Santai ja, kada surga lah. Kan kaya itu kalo, surga nyaman banar. Nah, gara-gara dunia datang dalam hidup kita, lalu inya menggoda. Apa godaannya? Dibarinya nyaman. Kita tapatuh lawan nyaman tadi, lalu pas nyaman tadi bejauh, kita tersiksa. Berarti masalah. Berarti masalah. Nah, mudah-mudahan mencari dunia kita yang penting asal cukup, asal cukup. Dan semakin canggih dunia, aturannya semakin terjawab masalah kita, bukan bertambah masalah kita. Aturannya terjawab masalah. Nini datu kita bahari kada tahu di AC, mereka hidup santai aja. Harusnya hari ini lebih santai dari nini dan datu. Karena lah dunia teh nyaman. Eh, ternyata nyaman dunia bukan menjawab masalah, tapi menambah masalah. Benar Nabi bersabda, "Sa'labah qalilun tuaddi syukrah khairun min kathirin la tuaddi syukrah." Sa'labah, biar aja sedikit, biar aja kada banyak, nang penting cukup. Itu ikam syukuri, lebih nyaman hidup ikam daripada banyak kena. Nya banyak ni menggoda ikam kena, sampai godaan terakhirnya ikam kada kawa bersyukur lagi. Asa kurang aja, asa kada sampai, kada sukses aja. Nah, jadi Sa'labah ai, biaram sadikit, biaram kada banyak, nang penting cukup. Itu ikam syukuri, bagus nitu, daripada banyak. Kena tuh, banyak ni kena maulah ikam kada bersyukur. Dasar bujur, Nabi beucap, nyaman tu kada maulah kita bersyukur. Aturannya nyaman tu maulah bersyukur, aturannya malah nyaman tu maulah hilang syukur. Aneh jua. Nya dunia, dunia ni datang menggoda. Nah, semakin banyak kita memerluakan sesuatu, semakin kita hina di mata orang. Wal jahilu abadan, orang yang kada alim, bungul lawan akhirat, jahduhu fi an yazida fi hajatih wa fi syahawatih. Siang dan malam kesungguhannya, tenaganya, waktunya dihabisakannya untuk menambah-nambah hajat dan syahwatnya. Jadi handak labih pada urang, handak labih pada urang. Si bungul siang malam pikirannya itu aja. Nah, mudah-mudahan kita kada tamasuk nang itu. Ya Allah, hebat dunia. Zaman sekarang rumah papan tu kada berarti lagi. Ayo. Zaman sekarang bahkan rumah ulin tu kada berarti lagi. Ketinggalan zaman. Ayo. Maka bila ada ja rumah papan di satu komplek, padahakannya merusak pemandangan. Padahal rumah urang sing bagusan. Kawa diguringi, kawa didiami, kawa banaung dari panas dan hujan. Tapi nang ngaran dunia, masya Allah. Tapaksa kasian nang rumah papan mahancur, mengganti lawan rumah besemen. Perlu duit kada? Parlu tah, becari kalo, sibuk kada? Sibuk. Si kitanya pulang kada tahan hati, disambati urang nang katinggalan zaman tu nah kada tahan hati. Si kitanya, padahal salah apa yo kita? Rumah-rumah kita, tanah-tanah kita. Urang menyambat rumah nyawa ni jar ketinggalan zaman. Oh, ni jar kita zaman bahari lagi hidupnya. Kadanya ketinggalan zaman pang. Rumah nyawa nang ketinggalan zaman. Karena rumah nyawa hanyar cungul. Istilahnya jaka belawan talah. Tapi maksud ulun, kitanya kada tahan disambati urang. Padahal duit kilam-kilaman, iya nang banyak datang ka wadah ulun tu. Satu tuhutang, sitingnya pulang datang tuhutang, sikung datang tuhutang. Inya itu tadi pang. Jaka ikas cukup ja, insya Allah kada bahutang-hutang pang. Nah, umpamanya kadada jua duit, baik maarit pada bahutang. Bahutang ya bayar jua, maarit ya masalah jua. Masalah pang ngarannya beban. Baik maarit, nyata kada bababayaran. Mati patak, anai. Hah? Apalagi pulang bahutangnya bayarannya pulang balabih. Banyak nang wahini tacabur, tajebak di situ. 3 bulan, 4 bulan kawa bayar, pas lima anam lalu ai tajalapak, pasaran sunyi. Maka datang wadah tuan guru, coba pikirakan ikam, tuan guru tu kitab pintar ai. Kadada urusan duit sidin. Ikam datang manakuni gawian supaya bagus dan lancar, kayapa sidin manjawab ya? Kada pakai-pakai logika haja nih. Sidin tu kan manjawab hukum. Malah mintu lagi datang, kawakah guru pian bayariakan hutang ulun? Kan makin bingung, kadada simpangnya nang cucuk nih. Lawan keadaan tuan guru tu kada cucuk. Iya kah? Tukang tambal ban disuruh bajajahit kan siwah. Kada cucuk wadahnya.